conoce la bandera argentina, niega su historia y su epopeya. Niega el sacrificio de hombres y mujeres que entregaron su vida por la libertad de la patria. Bandera argentina que creó Belgrano y que flameó en cuantas batallas, la que juramos defender hasta morir. ¿Te acordás cuando éramos chicos la promesa a la bandera? ¿Sabés cómo murió don Martín Miguel de Güemes por ella? Los invasores le ofrece ayuda a cambio de rendirse, pero Güemes prefiere desangrarse con honor. Sabe que al recuerdo de sus glorias mantendrá vivo el orgullo de sus hombres. Y su gesta y la de sus gauchos han fundado una patria que los hombres vivirá para siempre. Llegó un mensajero de los goles. Que su sacrificio final es el último paso hacia la gloria de Salta y de la patria. Honor a las grandes mujeres de la gesta güemesianas que entregaron su vida por la patria, lucharon al lado de los hombres. La bandera argentina lleva la impronta de un pueblo bravo. ¡Viva la patria! ¡Viva! ¡Viva la patria! ¡Viva! ¡Viva la patria! ¡Viva! ¡Viva la patria! ¡Viva! Desde La Quiaca hasta Malvinas, una sola bandera, la celeste y blanca, la bandera argentina. La misma bandera que defendió el general San Martín, libertador de América, Argentina, Chile y Perú. La misma bandera, la única, la celeste y blanca. Y entre cielos y nieves eternas se alza el trono del libertador. La gloria es vuestra. A reponerse para lo que tengo. ¡Viva la patria! Adoradores de los símbolos de una patria conocida. Si no reconocen la insignia patria, ¿por qué no se van? Y que les iremos a buscar para colgar sus cabezas en la plaza principal. Ninguna agresión sin respuesta. Venganza marica. ¡Adelante! Todo el pueblo de la patria, pueblo querido, patriotas, argentinos, nos tenemos que organizar definitivamente en un gran movimiento nacional soberanista que reivindique nuestras raíces y que saque definitivamente a relucir todo el valor y toda la condición de guerrero que tiene el pueblo argentino. No podemos permitir más estos atropellos. No podemos permitir más que le estén lavando el cerebro a la gente joven y a los niños especialmente. No podemos permitir más que la bandera liberadora de la mitad de Sudamérica, la bandera que flameó en Los Ángeles, la bandera ahí en el estado de California, la bandera que flameó en Porto Alegre cuando derrotamos el Imperio del Brasil, sea cambiado. La bandera argentina, solo y único emblema de la patria. ¡Viva la patria!